Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын сойууһа. Сүрүн спонсор Саха ковры хампаанньа. Түбүлкэтээҕи тимир уустарын сойууһа уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Тургутуу тимир уустара өрөспүүбүлүкэтээҕи телевизионнай күрэхпит халҕанар. Сүүмэрдиир түһүмэхтэр түмүктэрин кэннэ 18 уус биһиэхэ де финалга тахсаннар салгыы түһүмэхтэргэ киирсиэхтэрэ. Ол курдук, биһиэхэ судьуйанан үлэлиэхтэрэ Роман Ильич Готовцев, Саха Республикатын тимир уустарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйа норуотун маастара, ЮНЕСКО иһинэн худуоһунньуктар сойуустарын чилиэнэ, Арассыыйа үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ. Леонид Прокопьевич Говоров, Россия тимир уустарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын норуотун маастара, үөрэҕириитин туйгуна, Ил Дархан истипиэндийэтин хаһаайына, Мэҥэ Хаҥалас тимир уустарын түмсүүтүн халайааччыта. Ону тэҥэ Александр Дмитриевич Данилов, Саха Республикатын норуотун маастара, Россия оружейниктарын гильдиятын чилиэнэ. Сүрүн спонсорынан буолар Саха ковры тэрилтэ. Саха ыалын кутугар сүрүгэр киирэн сэҥээриини ылбыт сахалыы оһуордаах көбүөрдэри атыылыыр маҕаһыын. Аадырыстара Рыдзинского 39. Спонсордарбыт Уруу ювелирная компания 2016 сылтан саха культуратын сиэрин-туомун тарҕатар, өбүгэ үгэһин утумнуур сыаллаах үлэлиир тэрилтэ буолар компания быйыл үлэлээбитэ 10 сыллара буолар. Ону тэҥэ Укс Экспо саха быһаҕын уонна хомуһун маҕаһыына. Быйыл 15 сылларын бэлиэтииллэр, тута оннугар сурук суруйан уонна сытыылан биэрэр өҥөлөөхтөр. Ону таһынан быһа оҥорорго тимир инструмент эгэлгэтэ барыта биир сиргэ бар. Партнердарбытынан буолаллар Уус-Буруус өрөспүүбүлүкэ тутааччыларын бастыҥ мас матырыйаалынан хааччыйар сүрүн тэрилтэ. Уус-Буруус бэйэтин ыскылаатыттан бурууһунан, хаптаһынынан ханнык баҕарар тэрилтэни хааччыйыаҕа. Эт, үүт, бэйэ аһын маҕаһыына, чөл ас, чэгиэн турук. Эгопласт күннээҕи олоххо тутуллар пластиковай тэриллэри эһиэхэ түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык оҥорон биэриэҕэ. Алаас ас тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооператив үрүҥ ас үтүмэнин, эт ас дэлэгэйин, балык ас арааһын тиийэн онтон ылыаххытын сөп. Дьокуускай куорат Пушкин аатынан уулусса уонугар олохтоох оҥорон таһаарар ас арааһын атыылыыр. Учур айылҕалын алтыһарга бастыҥ компания. Табыгастаах үрдүк хаачыстыбалаах таҥас уонна туттар тэрил ол барыта учурга. Сүүмэрдиир түһүмэх түмүгүнэн биһиэхэ дьэ 18 уус финалга таҕыстылар. Ол курдук дьэ билигин эһиги экраҥҥа көрөҕүт сүүмэрдиир түһүмэх түмүгүн Судьуйалары кытта тэҥҥэ үлэлэһэ, дьүүллүөхтэрэ, көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ, тутан-хабан, туттан үлэлэһиэхтэрэ. Биһиги дьэ республикабыт киэн туттар шефтара ол курдук Тыгын Дархан ресторан бренд-шеф асчыта, Kitchen ресторан концепт асчыта Николай Атласов. Азимут отель шеф асчыта Денис Бурцев. Уонна Киви компания бренд шеф асчыта Антон Евграфов. 18 финальный түһүмэхтэргэ тахсыбыт тимир уустарбыт бу бүгүҥҥү көрүммүт диэххэ. Тургутуубут иккилигин биһиги туох түһүмэххэ киирбиппитин шефтар Николай Атласовты истиэххэ. Дьэ, биһи буллаана бу саха быһаар киирдибит. Дьэ. Саха быһаар буллаана бу кухняҕа туттуллара диэн туохха тоҥ эккэ, тоҥ балыкка хайдах үлэлиирий диэн. Төһө чараас гына биһин истигэнин көрөбүт. Төһө тутарга удобствотын көрөбүт. Ону таһынан буллаҕына уһунун көрөбүт. Кылгас быһахха холура манан кылгас буоллаҕына киһи элиитин анньар. Бу быһах уһун буолуохтаах, тутарга удобнай строганина оҥорорго, эт кырбыырга бэйэтин көрдөрүөхтээх. Дьэ, доҕоттор, бу шефтартан иһиттибит туох хайдах ирдэбилин биһиэхэ чубаты быһаардылар. Оннуттан дьэ билигин уустарбыт быһахтарын биһиэхэ аҕалан буурдулар. Үлэбитин тутатына аҕалыахха уонна дьэ баһаалыста Азимут отель шеф асчыта Денис Бурцев бастакы быһаҕы. Быһахпыт нүөмэрэ? Нөмер 14, бастакы быһах. 14 нүөмэрдээх быһах. Дьэ биһи туох диэттэр бу быһахтары? Боевойдук бэрэкэлиэхтээх. Билим, дьэ, бэрэкэлиибит. Кытаанах оҕустук туттан харыстаабакка диэххэ да, харыстаабакка туттуохтара, үлэлиэхтэрэ шефтарбыт. Онон дьоттон бу көрөбүт, истэбит, онно биһиэхэ бастакы. Бастакы бу туох барда. Улахан кусоктары даҕаны быһар. Былы тоҥ эттэр. Былы тоҥ эттэр бу. Условия туох тыаҕа курдук буолла дии. Бастакы быһахпыт хайаата көрөр курдук кыһар даҕаны, быһар даҕаны. Тутарга хабарга удобнай, үчүгэй. Удобнай, а кыйааһына инчичке бай. Дьэ, бастакы нүмердээх быһах. Дьэрэ. Бу булаана туох диэн опсан строганина били чараас гына кыһаан уна халыҥ гына кыһаан бар хэп. Халыҥ кыһаан булаана ити өр юбилей, бырааһынньык булаана остуолга өр турдун айаннаан хаһан ыгадьыкка тиийэр дылы диэн суон оҥостук кырбанар. Это специально туохха диэн оҥорбутум эт аска балыкка диэн Уонна тэ биир күн иһигэр бириэмэ гын буолан биир күн иһигэр оҥорбутум. Сорох быһах олох киирэн бара турар эниин истибэккэ. Ону холуура бу туох быһахтар үчүгэй баайдык бардылар. Суонугар халыҥҥа хайдаҕай? Халыҥҥа атыттары көрдөхпүтүнэ. Пока билэн иһиэхпит диэбэт. Билэн иһиэхпит. Ну, маннык олох ыбылы тоҥ тугу үчүгэй баатык кыста бу курдук Барга удобнай. Удобнай үчүгэй баа быһах. Дьэ. Он ахсыс нөмердээх быһахха кэллибит. Он ахсыс нөмердээх быһах. Маннык курдук. Оһуобай. Дэрээм. Ылан кыспытынан барыахха. Дьоло ытыылара диэн оһуобай быһылаах бары даҕаны. Тонарый суоҥҥа киирэххэ. Тус, тус наада курдук манна харазылык тутатына. Нэһиилэ туттуна турабын табаарыстар манна дьолох ыарахан балаһыанньа хэптэ. Үчүгэй курдук да. Үчүгэй курдук. Бу тоҥҥо Ото ынырык тоҥ эттэр дии, ынырык тоҥ эти олох быһа турабын. Обайдык быһаллар дии. Тимирэ аҕыс буочум уга эмиэ стабилизированная удьурхай эмиэ кухня анаан оҕолбутум били эмиэ этэргэ да посудомойкаҕа уһуйарга тиргэ ян эмиэ тохтубатын гына барда стабилканы оҕолбутум анаан мэнээн бу бу тимир кылгаста эттэххинэ японскай именно кухоннайга абыраллаах тимир бассар тимир туоссанан ходовой тимирим мен булка да боллун кухня да боллун универсальный оҕус тимирим норманын почти үксү уһанабын хамы ходовой тимирим Ким дедин ауыз 65 х 13 майгындыр только бу бытан кытаанах или муора быһах тимир муора быһаҕын тимиригэ кыртык майгындыр но бу бытан кытаанах Дьэ баха быһахтара диэн киһи Маннык буолуохтаах диэн да. Аха. Он иккис нөмердээх. Он иккис нөмердээх быһах. Уже көрөргө курдук хас биирдии уус маастар туспа ураты уруһуйа буочара көстөр. Чэбирин көрүөххэ. Ыныртык ытыылаан аҕаллахтара дии буолаттар. Он иккис нөмердээх быһах. Кыра үчүгэй. Ис Строганина кыһа-кыһа туруон баҕарар быһахтара. Ола барар Бэйэтэ көрдүү турар быһах. Х-12. Вот эти ойуулаабытым мин элии халтарыйбаккына. Функциональный ойуулаах. Үөһэ ити былыргы быһата курдук. Үчүгэйдик быһар да, миэхэ бу туга карта кэмис буолуох миэхэ тутарга. Так сытыы үчүгэй. Кэсит халыйга үчүгэй диим Так, Хаһыс нүмердээх? Үс нүмер. Үс нүмердээх быһах. Угу. Бу курдук. Дера барда. Кадар дьиэҕэ уокка иһиллэр тыастар иһиллинилэ били киһи куукунаҕа. Ыарахата курдукту. Олус Халыйар, кырта халыйар. Тимирэ Н690 диэн австрийскай бойлерден фирма гиэнэ. Мен бу оннук тимирден уже ме уже оҥоро дьон постоянно. Үчүгэй баайы үлэлиир тимир эккэ балыкка ааспыкка Строганина 25 буолбутугар маннык тимиринэн оҥороммун киирэммин балык хаһааныгар бастаабытым республикаҕа. Атын. Туга буолана Карельская береза. Алдаатта бутырин оҥорор буоламмыт удьурҕайбыт хоох бүтэ аалар. Ону ону көрдүргэ эмиэ туохтаах оҕус. Ол иһин итинник Карельская береза диэни хакаастан алтарабыт. Суумалыахха. Халҕыы бардыбыт, ук сүдэ. Бэһис нүөмэрдээх быһахха кэллибит. Бэһис нүөмэрдээх быһах сүдү көрө көстүүлээх. Оҥоһуута дьэ мааны. Көмүһүнэн оҥорбуттар быһылаах үрүҥ көмүс. О, кытаанах үчүгэй быһах кэллэ. Бэйэтэ барар да Оо. Бу мин быһаҕым Х-12 МФ хамоннаах биитигэр долгун курдук абразия японскай стилистикалаах кыына буоллаҕына сыалыһар тириитэ уонна мельхиордун киэргэппитим диэххэ көрдөрөөрү гынабын кыраһыабай быһаҕынан буолааны киһи куттамакка кыттыан хөп диэн туттуллар быһах диэн көрдөрөбүн уга буоллаҕына удьурхай барыта буолааны травяной уһуордаах туох киэнэ сардаана хэбэкки киэнэ Халыҥнык быһан көрүөххэ. Бара турар. Оһуобай. Оһуобай кытаанах. Олох чалхайда оҥорбут. Так, тоҕус нөмердээх. Аха. Илиигэ үчүгэйдик олорор. Кытаанах. Атыылара диэн Атыылара диэн ытыы. Оһуобайдык ула ытыылаан аҕалбыттар. Хара тимири хайыыллар, хотолор асылар. Ол иһин онно диэн мин оҥорбутум. Балыкка оттон олор оннугу таһырдьа үлэлииллэр гириин онну хайыыллар. Уһун быһах диэбиттэрэ ону оҥорбутум. Онно халыҥ быһыыга барда. Ок. Ториҥиирдээх даҕаны. А тииҥиирдээх даҕаны оттон да тириэтэхэ оһуобайдык быһа турар. Бэйэтин аналын толорор диэххэ Ээ. Бары даҕаны үчүгэйдэр. Ахсыс нүмердээх быһах. Ахсыс нүмердээх быһахха кэллибит. А, үчүгэй оҥоһуллубут. Кыына иин оһуобай. Маннык. Ураты. Ураты, аха. Ах диэн. Олох барда. Олох үчүгэйдик барда. К-12 МФ ТМБ. Это тимирбы. Угавалла удьурхай. Чубуку муоха бар, алтан бар, боробулуоха. Чарааһыгар да сүүрдүк бара курдук улаханыгар дааны. Була соло шүдү барда. Болоочу. Дьэ, уонна билигин Антон бирибиэккэлиир быһаҕа уон 16 номердаах. Дьэ уонна бирибиэккэлээн хаҕалыыбыт, кыһабыт, чарааһыгар даҕаны барарын көрдөххө оһуобай курдук. Тимирэ Х12 Жымов уга уллаана хатын. Туоһум баара буоллар. Э, тиимин. Тутар, туттарга хаптарга үчүгэй, удобнайдан. Удобная. Бу шефтар бэйэҕит дьэ үлэҕитигэр кухня үлэлиигитигэр эмиэ маннык дьэ тоҥҥо туохха кэллэҕэр эмиэ хаха быһаҕын туттааччыгытта туттагытта. Саха кухнятыгар обязательно. Бар. Тоторго һәм бир строганина индигиркан барыта тоҥ быһахтарга эти шеф нож холура киисибэт. Бары туспа-туспа үлэлээхтэр. Ол курдук холура бу универсальный болur. И надлаах камер мас та хайытын хеп, муус та муустуон сеп. Онус нүмердээх быһах. Онус нүмердээх. Улахана да өйдөөх көрдөххө. Улаханнык тугу да киргэппэтээм. Саха быаҕа үлэ үлэҕэ диэн ананыахтаах тас көрүҥүттэн обычный классическай. Ох, ымнаастык быһар көрдүк. Ох, бэйэтэ бара тур бу. Бу. Этин елен эрэрди быһаҕын хытыды диэхпэр дылы диэн барда дьыла. Хаҥай тыллын бу. Тобу тоҥ ынырык тоҥ аас курдук. Эче таарыча батын кыбаам истиэби курдук та Шүй быһаҕынан төһөнө батыр бу Ообай. Киһи быһа быһа туруох курдук та. Шүйдүкүлэрде төбөдөбүт. Дьэ, 11 быһах. 11 нүмердээх быһах. Бу курдук. Ому тоҥкой хоохадыр оҥоһулаах курдук та. Бэйэтин интэриэһинэй, чуба үрэх үрэ сытарын курдук. Үөһэн курдук. Чараас барда. Сон барда. Барар. Уга удьурҕай. Тан тох минимализм диэбит курдук. Оны дьулухан. Диэбэ. Так иккини быаҕым бор кэннэ. Аалыы отах охсуу. Ньиэс охсуу үөс. Мин тууһум баара эбитэ буоллар диэн этии биэрбэх киһи сөпсөһө көрө ымсыыра турар буолуохтаах диэххэ. Таах хартыына. Төрдүс нүөмэрдээх быһах кэллэ. Төрдүс нүөмэрдээх быһах көрөбүт. Кылапачыйан ынырык. Хоһубай доҥорбуттар уолаттар. Муос курдук. Тутарга хабарга удобно үчүгэй. Үчүгэй. Быһарга хоһубай. Нэдиэлэни быһа оҥорбутум. Тааска табыгастаах гына оҥоро сатаабытым. Бу маны күөх гранан көрөөччүлэрбит. Бу хас биирдии бу манна нүөмэрдээх быһах эһиэхэ экраҥҥытыгар уустарбыт ааттара таблицаҕа көстөр буолуохтаах. Онон көрөҥҥүт хайа маастар быһаҕа хайдаҕын көрөн ыанылыы көрөстөлөр буолуохтаах. Онтон аатын билэҥҥит, ыйытылаһан, нүөмэр билиҥҥи аныгы үйэҕэ куйаар ситиминэн иин нүөмэрин булаҥҥыт ыйытылаһан, ыйытан, миэхэ оннукта оҥор диэн таһакаастаатаххытына уолаттар тута оҥорон биэрэр буолуохтаахтар диэн эрэллээхпит. Х12 МУФ тимирэ. Тон хаамханатыгар онно хаачыстыбата репетир тимир диһаныбын бэйэм анаабар. Үөһэ аалыы. Аалыы үөс. Хайдаҕай? Оһуобай. Алтыс нөмердээх. Бах. Чө. Быһара даҕаны. Арыы курдук. Арыыга хатарыллыбыт чошу үөстээх, үөһүн кылабычыппаххабыт хаппытынан хаалларбыппыт. Бэйэтин естественный. Бэйэтин естественный. Аны инньэ буллаҕына элбэх дьон сүтэн барар, иин дииллэр. Барбат. Өр. Бар. Тоҥу тоҥ диэбэт. Аа. Көһө кыраанан көрөөччүлэрбит эттэрэ эрэнэрини олох ирэлик таас курдук бу. Так, 17 нөмер. 17 нөмердээх быһахха киирдибит. Бу курдук. Ата балык балык кыһарга диэн специально бэйэм хинньиэс гына оҥорбутум. Арыы умса гына онно. Бэккэ барар. Өп. Арыы суоҥҥа түбэккэлиир. Биһиэхэ бу түһүмэххэ туттар тутта турар туһана турар диэххэ да эппитин бу эт үүт бэйэ аһын маҕаһыынын этэ. 13 нүөмэрдээх быһахпыт кэллэ. Антон 13 нүөмэрдээх быһаҕы. 13 нүөмэрдээх быһаҕы бэрэбэккэлии турабыт. Охсон оҥорбутум. Аалыыта кыра буолар инник быһах. Тимир уоллаах Хадимна Садымов, уга буолла удьурхай. Ити билиҥҥи кэмҥэ улахан үөстээҕи киһи быдан ордорор, тоҕо диэтэр кини ыһытыланара иһин түргэн буолар. Ото уонна маны туһан этиэхпин баҕарабын ити үөстээх өттүнэ сатылыын, инник улахан үөстээҕи үөс өттүнэ сатылыын уонна биир өттүнэ көннөрөн биэрэҕин. Дьэ сытыы оттон. Сытыыта диэн ытыылар, быһахтар ытыылар. Үчүгэйдик быһыллаллар. Тутарга үчүгэй. Көрдөххүнэ үчүгэй. Эһэм быһан курдук. Ээ. Денис уонна Сэттис нөмердээх быһах. Сэттис нөмердээх быһахха киирдибит. Бу манна бу шефтартан эһигиттэн бу үллүү турар кэмҥэ тэрийтэххэ бу уоссанан хаха быһаҕа бу эһиэхэ маннык бу кухняҕа бастаан үллүү дьоҥҥо ыйыттахха ити холобура бу тоҥу кытта маннык үлэлээтэҕинэ төһө бириэмэнэн холобура кини хыппыырый дуу хыппаабат дуу эбэтэр ити хаха быһаҕа били хытыытын сүтэрбэт диэн норуокка били өйдөбүл бар дии хайдаҕый туох диэн Эн бүтэрэр буолла һэ. Просто сорох били туохтары били кытаанах тимир, хымнаҕас тимир диэн баар. Онно биир хымнаҕас тугун була сразу хытыылыыргар үчүгэй. Кытаанах тимиргин бэйэн хатаан тылаабат булаан. Хытыылыыр туохха биэрэҕин. Буга карелка. Онно ити үөһэ чуутаалыллыбыт курдук, но правильная геометрия оҥоро сатааммын ити үөспүн таарыйан көспүтүм, онон арый туох оҕус. Көрүҥэр боростуой гынама рабочай хаачыстыбата үчүгэй буолуохтаах диэн эрэнэбин. Үчүгэй кытаанах ровно барар. Истэр. Истэр а бу прямой линия курдук быһар. Дьэ. Ылыахха 15 нөмер. 15 нөмердээх быһах. Кирбичиэн дьаха. Топсайын быһах таларгытыгар били маннык тутан көрөҕүт. Бу элиин халхыыта курдук буолуохтаах. Строганинаалар булахана арычча уһунулар үчү, били маннык удобный. Онтон киһи киһи араас хайыллыбат да. Уонна бу туга үчүгэй. Тас көрүнэ били киһи араас чувствуйдер бу. Миэнэ сылдьар эбит тутан тутан баран дьэ. Тута миэнэ диэн киһи биллэр бар. Ыалаах түр чупаты бараанда. Бу. Бу мин быһыгым. Бу күрэххэ анаан оҥорбутум. Арай бириэмэ кычым буола ыксалга икки күннэн оҥоһуллубута. Тимирэ PGK диэн немецкэй тимир. Чубуку ставкалаах уонна удьурҕай уктаах. Балык кыһарга диэн анаан оҥорбутум. Маннык үчүгэй баатык геометриятын булар туохту эрийэр гына. Биһи Строганинабыт инник эриллэн таххыахтаах диэн остуолга уурулларыгар. Ол иһин анаан-минээн инник геометриялаахпын бэйэм туспа. Бу иннинээҕитэ туохха кытта сылдьыбытым Строганина күрэҕэр. Ону ол балык кыһарбар эмиэ инник геометрияны туһаммытым. Анаан-минээн бэйэм оҥорор туохтаахпын, ньымалардаахпын. Улахан туох эмит маннык быһахтар иһин ааттатылааччыбыт. Дигэнэн хараабылы ааттыр курдук ааттыыллар да. Ол курдук ааттары ааттааччыбыт. Бу күрэх кэннэр, конечно, ааттара суох. Но коллекция диир буолхата коллекция күрэхтэспит быһахтарым эрэ хаалан иһэллэр. Ханна эрэ күрэхтэһэн кыйбыт быһахтарым бэйэбэр хаалаллар. Онно уже манна күрэхтэспитим, манна кыйбытым диэн ыйанан тураллар. Дэр уонна улахан кусуоппутугар Бу холура көнөтүк барда холура. Халыйбата дитмэ. Халыйбата. Бу сириэһин көрдөххө. Ник бири халыйа алаачылар. Де. Киһи кухняҕа төнүллүү туран көрөөччү үрдүттэн улахан баайдык түһэ маналлара түөбүлэ иһинньэн хыр курдук буолан. Биле холура улахандык ким бидаан көрдөххө улахандык көлөһөн иин хоох. Бу отон ону көрө турабын дии. Ол ол сепчигити хамсана турагыт. Тоң эт буоллаа дьэ. Олос тоң эт. Ону ыгыллыы, түүрүллүү улахан хуох сүр байдык үлэлииллэр уолаттабаны көрдөх. Иккис нүмердээх быһах. Иккис нүмердээх быһах. Бугаттары маатабай иин диэххэ батта. Дәрәп. Бу мин быһаҕым. Тимири ханныгы? К-110. Удьурҕай тайах мустаах. Истер. Ага, истер. Синньигэс үчүгэй уһун үчүгэй баабыһах. Билигин биһиги тута тоҥ балыкка киирэбит. Мин уон төрдүстэн хаалаатым. Уон төрдүс быһаҕы. Денис Бурцев уон төрдүс быһаҕылла. Мин бастакы нүөмэрдээх быһаҕаллым. Уон ахсыс нүөмэрдээх. Антон уон ахсыс. Дьэ уоннаттан шефтарбыт тута кыһан, быһан саҕалыыллар. Уопсайынан дьон онно этэллэрэ били сиикэй балык иин дииллэр. Ол сыыһа. Тоҕо диэтэргэ учуонайдары кытары уже кэпсэтэн быһаарыллыбыт дьыала, то что минусовая термическая обработка диэн барар сөп. То есть бу эппит, бу балыкпыт барыта уже тымныынан буһар. Дэ, биһиттэн норуокка кыһыллар балыктан били чыыртын ураты атын балык хуох диэх курдук кыра анучалы тэхис стереотип баблабатта. Дьэ бу, бу омул, омулу кыһа тураллар доҕоттор. Чыыр буолбатах омул. Ол жубаахпытынан индигирка оҥоробут. Бу строганинаҕа кыстылар, онтон билигин индигирка. Уже быһаҕынан. Сир быһаҕынан индигирка. Олох нэһилэ туттуна турабын доҕоттор да. Уонна индигиркаҕа кэрчиктээн хаалыллар быһахтарынан. Кубигаттан кыра кубик буолуохтаах. Оччо бу сиһин үөһэттүөр баар кыра уҥуохтара биллибэккэ ааһыахтаах. Уну дьэ арыы тоҕо куталларый диэн боппуруос баар этэ. Арыы уонна лук туох таах амтаны буккуйар. Амтан буккуйан биэрэр. Уонна туус уонна перец били холбоон биэрэр. Оччоҕо дьэ олох аттаах буолар. Дэ көрөөччүлэр, ити Ньукулай Атласов үтүөһүбэтин бука бары өйдөөн истин. Удьумнан кэбиһиэм диэн долгуйар буоллаххытына хурунун. Дарыы суона эбитэ буоллар. Онно бу тутар сирэ манна уохтаах оҕус эбитэ буоллар бүттүгэр. Манна Кыһарга өчөөр ровно буолуот. Мин ханаам. Сөп. Дэрэ, Николай. Миэхэ үчүгэй баайтык олордо. Күн атын быһахтары өссө көрүөхпүт. Индигирка экке үчүгдүк көрдүрдүлэр. Аны билин Индигирка диэн Строганин самый бренд популярта. Онно дьэ көрдөрүөн наада буолбут Денис? Чөй хыты быһах. Тоҕус таҥ балыга быста түргэн байдык. Уон икки ыллым. 12 нөмердээх. 12 нөмердээх быһах. Так, үс нөмердээх быһах. Николай үһүс нөмердээх быһах ылла уонна Антон Бэһис нөмердээх кыраһыбай быһах. Бэһис нөмердээх кыраһыабай быһах диэн бэйэтэ ааттанна. Маннык эрэ быспаккаҕыт бу мантан жира хас биирдии кусокка барытыгар баар буолуо. Барытыгар үллэстиэ гынан Смотри диэн кырдык комментарийдан бириэх нууччалыы тарта. Бу дьэ манна бэйэтэ бэйэтэ туспа бу шефтарбыт этиилэрин ханааларын истэн үөрэнэбит биһиэдоҕот. Үрдэ үчүгэй. Кыраһыабай да буолбакка барытыгар даже үчүгэй эбит туруга. Эккэ, балыкка барытыгар. Осода тоҥҥо олох. Аха. Тоҥҥо олох оһуой эбит. Дьэ. Сэп Антон ханаатын иһиттибит уонна дьэ Николай бу хас нөмердээх быһахпыт этэй? Үһүс нөмердээх быһах. Айдах үлэлээтэ. Үчүгэй. 12 быһах. Элэ, Денис. Нас байтык барда обустум. Денис. Тоғыз. Тохсус нөмер. Тохсус нөмердээх. Ахсыс нөмердээх быһах. Ахсыс. Төрдүс нөмер. Төрдүс. Төрдүс нөмер. Манна дьэттэн экраҥҥа эһиэхэ таблица тахсар. Онуттан ким ханнык уус быһаҕа хаһыс нөмердээх эһиэхэ көстөр. Онуттан бу уолаттар, шефтарбыт үлэлэрин тута көрөбүт. Бу туохтан кутуруктан бу иһигэр переходугар сыыһа барааччы. Барбыт сиринэн бара турааччы бар. Оннук бара турааччылар. Боло бэккэ барды. Бу Денис олус холкутук барар да Денис? Холчуйду барар. Аа. Тоғыз балыккал. Денис намно строганилы турар. Дьаттан быһаҕа истэрэ олус үчүгэй быһылаах. Көрдөххө олус холкутук хамсанадыр. Бу киһи эрэ көр, эни көрөн, мин да кыһыахпын сөппүн диэхтэрин сөп. Но саха быһаҕын бренда бэйэтэ күүстээх. Өлүөн холоро строганина эмиэ күүстээх, быһах эмиэ күүстээх, икки хоббостохторун олох. Бэйэтэ туспа күүстээх атын эйгэ буолан. Аха. Так, дьэ оны тоон шефтарбыт уопсай сыаналара диэххэ үһүөн оттон этиилэр быһахтар истиилэрэ үчүгэй дииллэр. Денис Олус тоҥ балыгы буолуох. Бу, андык тоҥ Буолу дьаһаныбын. Даже шеф быһахтары сыаналыырга быдан чэпчэки буолуо этэ. Манна булаана арыччы туох оҕус. Ыарахан оҕус. Чувствуйдаабыккынан эрэ били суоттанара буолуо. Денис, Николай, Антон хаһыс нөмердээх быһаҕы? Онус нөмер ылдым. Онус нөмердээх. 11 нөмердээх быһах. 11 Николай. Онна 16. 16 нөмердээх быһаҕа Антон ылан дьэ тургутууну хаҕалыыллар. Бу онус нөмердээх балык быһах киһи илиитин положение курдук үчүгэйдик барар. То есть ыйааһына бу уһуна пропорциялары үчүгэйдир. Олус табыгастаах да туттарга. Олус холкутук тутта тураҕын да киһи көрөн сөҕөр. Балык олон ири албытты диэххэр дылы. Тоҕус тоҥ балык. Тоҕус тоҥ балык. Николай Дьастарганинылыы турар. Хайдаҕай? Үчүгэй баайдык истэр. Чараас суон гына бу сонотон биэрэбин. Онтон бу чарааһатан биэрэбин. Бүтэһигэр. Ортотунан суон, иккитэ чараас диэбин. Онон Антон эмиэ дьастараканьыналаан таҥанаата. Айдаҕай Антон истэр. Истэр. Үчүгэй баай быһах. Анаан хоту барар диэн да. Обайдык барар да Обайдык барар балыкка случай быһах. Тоқ растык байды кайыр. Киилити ырахан ботах. Де. Сон да болар. Ох. Изъян ох. Так, алтыс. 18. Алтыс, Николай. 13. Tis, Антоҥҥа 13 быһах дьэ. Оны тоболтур үлэлээн сааҕалыыллар. Олус истигэннэр быһа быһахтар бу көрдөххө тириитин хатырыгын ылаллара олус чараастык этигэр наһаа дириҥник быһа киирбэккэ кыһа тураллар шефтарбыт. Индигирка киирдин да. Айдаҕый, Строганина? Үчүгэй. Үчүгэй барар балык быһах. Истэр аа. Хоно маннык үчүгэй быһах олох аҕыйах. Аны быһахтарынан үлэлээбит ахсааннаах диэн да? Аха. Уолтар анаан-минээн Строганина диэн оҥорбуттар. Ол иһин былаана үлэлииргэ олох ынырык үчүгэй. Олус үчүгэй. Вот, дьэ, шефтарбыт ханааларын истэбит, тоотор. Онон уустарбыт, маастардарбыт хобойдоҥ оҥорбуттар диэн ханаллар. Чэ, биһиэхэ тута бүтэһик биирдии быһах хаалла. Ону дьэ билигин шефтарбыт тургутан көрүөхтэрэ. Дьэ уонна хаһыс нүөмэрдээх быһахтар хааллыларый? Денис. Сэттис нүөмэр. Сэттис нүөмэрдээх быһах. 15 нүөмэрдээх быһах. 15 нүөмэрдээх. Иккис нүөмэрдээх быһах. Онно иккис нүөмэрдээх быһах. Ох, чөйдүк барар, аха, кырдьык. Ох, ровно бар быһах. То есть бу Тутарга да тутарга да аны чөй. Ол чувствуйся. Табыгастаахтык оҥоһуллубут да. Биир делитен кыган Тоҕус тоҥ балыгы. Бу балыктарбыт олон ньыгыл тоҥ балыктар. Охоойдук барар. Бу балыктарбыт ити тоҥ диэн этэллэрин буолуох. Бу тута билигин таһырдьаттан киирдилэр. Ол көрөргө курдук ити хаара буолла хаккырыы турар, хаара да уулла илик. Онутан киһи дьиэҕэ-уокка кыһарыгар били кырытык кыһарыгар, индигиркалыырыгар, строганиналары кырытык ириэрэн баран кыһардьолаата бу быһахтарынан доҕоттор. Бу биһиги уустарбыт тургутуубутугар кытта сылдьар уустарбыт оҥорбут быһахтарынан кырытык ириэрэн баран били маменын табан кыстахха отой отой үчүгэй буолар ба. Баҕарбытын курдук олор бараллар. Вот үчүгэй быһахха түбэстим. Э. Аҕа хоту үлэлиир эбит. Үрдээх интэриэһинэй түһүмэхпит түмүктэннэ. Ол курдук дьэ биһиэхэ бу шефтарбыт, худьяларбыт, ол эбэтэр традиционнай диэхэ хахалы строганинаҕа уонна тоҥ эккэ барсар быһаҕы биһиги шефтарбыт тургутан көрдүлэр уонна дьэ уһун киэн кэпсэтии ааҕааһын суоттааһын түмүк ааҕыытын кэнниттэн хобу курдук дьэ түмүккэ кэллилэр. Онон дьэ тылы баһалыста биһиги шефтарбытыгар Николай Атласовка биэрэбит. Дьэ доҕоттор, ажадай киси буолла. Бу быһахтарбыт били маннык уровеннэринэн көрдөххүнэ ортоттон үрдүк уровеҥҥа сылдьаллар. Ол курдук бастакы миэстэ 17 нүөмэрдээх быһахха биэрдибит. Бу тас көрүнэн сахалыыга майгынныыр диэн уонна быраабылатынан оҥоһуллубут диэн. Төрдүс быһах иккис миэстэни ылла. Элегантнай уонна бу туохха туттарга филитированияҕа уонна туохха даҕаны бу тугар критерийдэргэ сөп түбэстэ диэн чугас соҕус. Үһүс миэстэ бастакы нүөмэр буолла сахалыы матыыптаах. Уонна дьэ бу биир быһаҕы олох этиэхпитин баҕарабыт, кэпсиэхпитин баҕарабыт, бэлиэтээтибит. Бу инникилээх быһах тас көрүнэ үчүгэй уонна бу көрдөххө боростуой курдук иһигэр киирдэххэ бу туга үөһэ олох иһидьэ маннык көрдөххө биирдэ эрэ көстөр. Кэскиллээх. Кэскиллээх. Аха. Быһах тупсаран биэрэр. Бу буоллаҕына туохха дьэ тоҥ быһахтарга буоллаҕына бу үрүҥ көмүстээх быһахпыт олохтоох. Ырааҕынан хаалларда диэххэ. Аха, олох просто барытыгар киирдэ. Тэҥнэр наһаа элбэхтэр. Ол курдук холобура иккис миэстэҕэ бу тохсус уонна онус нүөмэр киирдэ. Икки быһаҕа бэлиэтэ. Аха, бочча элбэх бу жюриттан баалын таһаарбыт барыта олох тэбис тэҥҥэ тахсан кэллэ. Уонна үһүс миэстэ уверенно алтыс нүөмэр ылла. Алтыс нүөмэрдээх быһах. Тоҕус тыһын бэлэхтээн эбиэхэй. Сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй тургутуу буолла диэххэ наада. Уоннаттан дьэ билигин бэйэлэрин санааларын түмүктэрин этэллэригэр мен тылы биэриэхпин баҕарабын биһиги убаастабыллаах судьуйаларбытыгар ол курдук Роман Ильич Готовцев, Леонид Прокопьевич Говоров, Александр Дмитриевич Данилов. Пожалуйста. Мин былааны бу туохтарын тас көрүҥнэрин, размердарын биэрбит размердарыгар хөп түбэһэллэрин көрөрбөр хин хин элбэх быһахха туох баар этэ. Это бу Замечание. А, замечание. Ыйыллыбыт балаһыанньаҕа Ыйыллыбыт балаһыанньа эппиттээбэт диэн. А так бу строганина быһахтара онно холоотоххо бары туохха эппиттииллэр. Биир даҕаны сыыһа оҥоһуллубут суох. Хака быһаҕын бары хатыллар булуоттар. Быһах инникилээх быһах диэн ити үчүгэй баатык эттилэр. Биһи итинник гынаммыт бу күрэхтэһиилэри ыытаммыт уонна бу шеф повардары кытта үчүгэйдик шефтэри кытта шефтэһэн үчүгэй баатык олох тугун булуохпут дии саныыбын. Булар буоллубут быһылааҕыттан. Оттон мин итиннэ кыттыһабын, ити кэпсээҥҥэ бу шеф-повар диэн быһаҕы дьэ бу бүгүн көрдүм. Холобура, тутталларын, повардар тутталлара ол аҕатын эбит. Биһи олох наар хаха быһаҕынан кухня тутта сылдьыбыт буоллахпытына шеф-повар диэн быһах анала диэбит курдук акыл эттэххэ ол помидор киэнин луугу быһыы, туоҕу күөх оту луугу быһыыта олох атын эбит. Манна олох атыннык барар диэн даже уута таххыбат гына диэн сытыыта быһаарар эбит уонна оттон канонун холобура ити омуктар киэннэригэр майгыннатан гынан баран хахалы тыыннаах гына оҥоруохха сөп эбит диэн өйдөбүлгэ киирдим мин бүгүн холобура бу Атласов Николайдаах маладьыастар бу маннык шеф-повар диэн быһаҕы хаха сиригэр баар буоларын туһугар бу тэрээһин күүскэ бара турар дии санаатым да уонна маннык күрэхтэр оттон дөссө даҕаны халханан дөссө сайдан бу хахабыт сиригэр ас быһаҕын дэлэтиэхэйин диэн баҕаһыналаахпын. Дьэ, олус үчүгэй. Олус үчүгэй этии буолла биһиги дьэ худьуйаларбытыгар истинник махтаныахайын уонна оттон дьэ ытыс тэһэ бэлэхтээх бэйэбитигэр уонна эһи баҕаһынаҕытынан инникитин даҕаны бу биһиги кухняҕа дьиэҕэ-уокка туттар шеф быһахтарбыт баа буоллуннар уонна оттон уустарбыт үлэлэрэ тупсан хайдан истиннэр уонна дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги экраҥҥа уопсай түмүк таблицатын көрөҕүт доҕоттор. Өрөспүүбүлүкэтээҕи тимир уустарын союһа уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Тургутуу тимир уустара холбоһук бырайыакда финальнай түһүмэхтэрэ, түмүктүүр түһүмэхтэрэ буола тураллар. Ол курдук дьэ үчүгэй интэриэһинэй тургутуулары көрдүбүт. 18 финалга тахсыбыт уустарбыт иннигитин өссө тынааһыннаах, интэриэһинэй киирсиилэр эһигитини күүтэллэр доҕоттор. Онон уолаттаргытыгар ыалдьыахайын биһигини бииргэ буолун аныгы сепииргэ көрсүөххэ диэри.